Loke a pasa ta ku e último kuater añanan e gobièrnu ku ta di di turno no a otorgá pèrmit mas. Anto asina e piskadó ku mira e mancha e ta bin pidi un tijdelijk, anto esei tabata kousa problema mes, pasobra nan a yega duna hende den zona di otro i bo maginá bo ta bira kasi un pelea, no mester intervení kada bes. Anto bo tabata molestiá hendenan. Esei ta di apresiá ku e gobièrnu ke disidí ke ta duna e permitnan, anto asina bo tin ménos problema, anto hendenan por hasi nan trabou sigurá ku nos sigui kome mas bango na Kòrsou. E redanan ta marká, nan tin number riba un tin ficho, anto nan tin un mèldu si na nos ora nan ta bai sera. So einan nos tin funshonarionan ta kontrolá. I nan tin ku skibi kuantu hèmber nan saka pa bo tin un idea etsetera. Tin un vangstformulier ku bo ta yena kuantu kilo bo a sera. Anto asina no ta pa kobra belasting ni nada, e ta pa gobièrnu tin un kòntròl kuantu piská bo tin mas o ménos den bo teritorio. Ta un kos ku internashonal nan ta hasi. Limon aki ta tin mas hopi mas mas bangu ku normal. Ke men e ta regular enton nos pueblo ta come tambe. Ta un tradicion y delicia di pueblo.